Beautiful na napintas na magandang umaga, Ilocanos, mga Pinoy. Mimingwit na naman tayo, magbanni tayo mga Ilocano, magbanni 8. Testingin natin. Magaan. Magaan. Parang malita. Small one. We gotta go. Nakuha ko na naman. Dali. Okay. All right. Ah! Tinumba. Tinumba niya, tinumba. Ah! Tinumba niya. Oh, sa dukan lang oh. Sa bukana lang oh. All right. Agad-agad. Ah. Agad-agad. Ayos. Hindi nagsasalita eh. Oh. Kanina pa siguro ito. Oh man.
Baby. Baby. Oh man. Baby na kwan. Lapu-lapo. Baby lapu-lapo. Yung pumatay kay Magellan. Yung baby lapu-lapo, kinain niya hanggang sa dulo, oh. Oh. Oh man. Baka kailangan kong operahan to. Oh. Operahan ko na lang. Gawin ko na lang bait. Parang meron to. Come on. Tumatawa parati sa bato, ah. Mo, kinakagat niya eh, oh. Oh. Tama nga yung kamay kong makagat nito yung loko ito. Malaki. Oh. Ang laki, ah. Ano kayang isda to? Patingin, pre. Ay, Ah! diba? Wah! Anong klaseng isda yan? Hindi kaya po ito. What's your name? Picture ko nga pare. Paano kaya i-scan yan? Laki. They're not biting no more. They stop biting. Let's try over here. Testing. Ginarauda lang. Spot fish na maliliit. Terus spot fish. Pwede ito kasi spot fish naman eh.
Dalawang sidingan. Ha? Dalawang sidingan. Dadang. Ne? My God! Kabulos token na. Silap. Kinananak. Kasla mo nakadagdag sa mouth. Eh man. Spot fish. Ah. Eh. Spot fish. Small one. Ah. Laki, laki. Bata ka pa. Ha? Lag-anmak. Lag-anmak. Ananak ate, ananak. Spot. Spot. Dapay rin, dapay. Ganda naman nakawa. Ganda naman nakabulusan. This is my biggest catch. Biggest catch ever.